hoy está aquí. Es por eso que hoy te traigo una historia escalofriante, un relato que te helará la sangre. Te entra a la mente. Espero lo disfrutes. Era una fría noche de invierno. El joven estudiante se encontraba soñoliento y cansado, leyendo unos viejos libros, procurando en vano hallar consuelo para su dolor, la muerte de su amada Leonora. De pronto, oyó que tocaron a la puerta de su alcoba. El joven abrió la puerta de par en par. Se asomó. No había nada. No había nadie. Solo sombras. Nada más. Entonces regresó a su sillón y pronto oyó que llamaron nuevamente, y esta vez con más violencia. El joven abrió de golpe la puerta y entró volando con un rítmico aleteo un viejo cuervo que se posó sobre el busto de Palas Atenea que había sobre la puerta. Fue y se posó. Nada más. El joven sonrió y se dijo: viejo cuervo, aunque no lleves cresta, ¿cuál es tu nombre? ¿Cuál? Y dijo el cuervo: nunca más. El joven quedó sorprendido escuchando así hablar a este pájaro, pero se dijo: ya otros amigos antes se han ido. Él también se irá volando, como se han ido mis esperanzas. Y dijo el cuervo: nunca más. La sorpresa de este hombre iba en aumento. Dijo: no cabe duda, lo que dice es aprendido. Quizá lo aprendió de algún amo infortunado a quien persiguió la desgracia. Entonces colocó su sillón frente al cuervo y se quedó pensando, adivinando qué sería lo que quería decir aquel cuervo al graznar. Nunca más. En ese momento el aire pareció volverse más denso, con un olor como a incienso, y el joven se dijo a sí mismo: miserable ser, Dios te ha enviado a través de ángeles un respiro, un consuelo para tu dolor. Olvida ya a la perdida Leonora. Y dijo el cuervo: nunca más. La ofuscación del joven empezó a aumentar, y entonces le dijo al pájaro: profeta, ya seas ave o ya seas diablo, dime, ¿alguna vez encontraré consuelo? ¿Encontraré algún bálsamo para este mal que triste lloro? Y dijo el cuervo: nunca más. La ofuscación del joven iba en aumento, y entonces le dijo: profeta, ya seas un pájaro, ya seas un demonio, por ese cielo que nos cobija, por el Dios que ambos adoramos, dile a esta alma dolorida, presa infausta del pesar, si alguna vez en el Edén volveré a abrazar a mi amada Leonora. Y dijo el cuervo: nunca más. El joven se alzó gritando: vete, vete de aquí, vuelve a la tempestad, vuelve a tu hórrida guarida,
Quita el pico de mi pecho. Deja en paz mi soledad. Y aún sigue el cuervo inmóvil sobre la escultura de Palas Ateneo. No mueve ni una pluma. Y la luz de la lámpara proyecta sobre él una sombra tenebrosa, horrible. Y el alma de este hombre está atrapada en esta sombra. Su alma nunca se levantará, nunca, jamás. Muchachones, este fue un breve resumen del poema El Cuervo de Edgar Allan Poe. ¡Se me cayó la vaina! Vio a... Hola, muchachón. Se me olvidó.